大家好，我是林颖珍，我叫Lillylee。因为我细汉时阵伫美国大汉，所以我若咪会用英文讲，就麻烦他大さん翻译。こんにちは。私は、民主維新の、理事長、リンシンと言います。私は小さい頃アメリカで育ちましたので、今日は英語での、スピーチをさせていただきます。Good afternoon, everyone. I'm Lillylee Min-Chen-Lee. I'm the leader of the Democracy Renovations Association, and I'm going to introduce this non-governmental organization and the upcoming perspective in Taiwan political aspect. 先ほどと同じなんですけれども、理事長のリンシンです。民主維新というグループです。そのグループについて、また台湾政治の現状、それから台湾の世界での役割ということについて、また台湾政治のビジョンについてお話ししたいと思います。So, Democracy Renovation Association is merged from two groups that participate in 318 movement, as known as Sunflower Movement. At the beginning, there are two organizations. The first one is Democracy Doubting, and the second one is the Youth Against Oppression in Taiwan. Democracy Doubting focuses on economic and democracy issues, while the Youth Against Oppression in Taiwan is relatively pro-Taiwan independence organization, which focus on the sovereignty aspect. 民主維新というグループは実はひまわり運動の時にできた2つの団体が一つになったものです。一つはビッツー・ダウティンというグループで、これは台湾の民主、それから経済の方面に関心を持っているグループ。それから大佐維新というグループなんですが、これは台湾独立の主張、こういった台湾の主権の問題について関心を持っているグループです。So from 2014 to 2016, the KMT ruling period, we launched several protests and that are sovereignty concerned, such as the N503 flight route issues and the Moxie meeting in Singapore. 2014年から2016年、その当時は国民党が政権を握っていた時期ですが、この時期私たちは主権についての抗議活動、さまざまなものを行いました。例えば今回お話にあった M503 航路の話、これ国民党が黙認していたんですが、それに対しての抗議活動、それから馬英九が習近平とシンガポールで会談した際もシンガポールに行って抗議活動をしました。However, when it comes to 2016, the DPP has become the ruling party, and we know it is crystal clear that it is time for us to shift our target audience from the government to the people. 2016年に民進党の政権が誕生しましたので、そこで私たちはそれまでは政府に対して訴えかけていたんですが、これからは人民に対して訴えかけていこうということに方向を変えました。DPP, as the ruling party chosen by the Taiwanese and a representative of Taiwanese consensus, we can basically trust the party will not harm Taiwan's sovereignty. However, from time to time, DPP still do some inaccurate politics and bills that is under some pressure. 民進党は私たちの民進党についての考え方というのは基本的には台湾を国として認める代表的な政党でありますから、基本的にはですね台湾に不利な政策を打ち出さないであろうというふうな形で支持はしているんですが、しかしながら、いくつかの政策においては民意が揺れていることもあり、あまり正しくないのではないか、そういった点について私たちは声を上げていきます。Take a latest Taiwan passport incident, for example. The Taiwan airport is mistaken for the American one. For the government's authority, these passports should be retrieved and discarded. However, the Ministry of the Foreign Affairs issues the tickets to patch on the original ones. Okay, so to be honest, this might save some budget, but instead, the Taiwanese traveling will face some difficulties. 例えばですね、最近あったことなんですけれども、台湾のパスポートが更新されたんですけれども、その際に桃園空港の写真、絵を入れるべきところにですね、アメリカの空港の絵が入ってしまったというミスがありまして、本来であればこれを回収して、やるべきだったんですが、そのお金の節約のためというそういうようになってですね、政府は
シールを貼るという方法で解決しようとしているわけです。でもこのようなことをするとそのパスポートを持った台湾人民が海外で不利益を被ることが考えられます。So it can be possible that the government has no idea that that is not the best solutions. Then why does it happen? What does it happen? The reason is that it is the lack of the authority maintenance. In order to avoid this kind of misleading decisions making, it is vital to form and shape Taiwanese perspective of national interest, our national interest. This is why we decide to switch our target audience from the government to the people. このような事件についてですね、政府は最も適切な解決法というのを知っているはずなんですけれども、ところがですね、民間の声なんかにもよって、なかなかそういうふうにはならないということがあります。そういったところで台湾の社会全体がですね、国家の利益についての認識というのを持つことが大事になっていきます。そういうことで私たちは訴える対象を政府から人民に変えたわけです。When DPP come to the stage, the ruling party has suffered from oppression from China diplomatically, politically, militarily, or economically. This is not only threatening Taiwan, but it's a provocative to the democratic system in Pan-Asia. 民進党への政権交代してからですね、この中国はさまざまな意味での攻撃を強めています。これは台湾を挑発するだけではなくて周辺の国家民主自由主義陣営への挑発でもあります。Fortunately, while the Chinese uprising hegemony, countries around the world has adjusted their diplomatic and military strategy. The NNS national security strategy proposed by the United States pointed out that the China and the Russias are trying to prosecute in a vis-a-vis value that is opposite from the United States, from America. This report also shed light on to the importance of the Indo-Pacific and the promise to Taiwan in military aspect and armsel. 幸いなことにですね、この中国の軍事的な強大化に対し世界の国々がですね、各自の外交軍事戦略を調整しています。例えばアメリカが去年出版した、国家安全戦略の中では、アメリカはですね、中国やロシアというのはそのアメリカの価値観に対して挑戦するものであるということを指摘しています。また台湾について、またインド太平洋の重要性について、指摘しています。This echoes with Asia's democracy security diamond, and Taiwan as the front of the countries that is facing with China's oppressions and suppression and threats. We should find our niche in this strategy. What makes it so unique from the former campaign or former activities? It is the make or break chance we should grab. これを受けてですね、安倍首相は2012年にアジアの民主主義的ダイヤモンドというのを提唱しています。その中で台湾が中国を牽制する第一線の国として位置づけられています。So, two paths enrolled in front of us, either excluded from the democratic countries, or the other one is find our niche in our arena, in this international interactions arena. Taiwan as a democratic country, of course, we should choose and go down the path of national interest, which is decided by every Taiwanese. And Taiwanese should choose between becoming the Chinese dependent or the democracy pivot in Asia. このですね、国際的な舞台に参加するか、それともそこから排除されるかというところで、台湾をどう選択するべきかということですね。国家安全、そして利益の立場に立ってこれに参加するべきことを選択すべきだと思います。しかしながら、この台湾が、独自の国として認められるか、そして中国の一部とされてしまうかという問題にも関わってきます。In order to convince more Taiwanese to have consensus with our independent sovereignties and our national interests lie in between democracy pivots, we focus on the interactions with NGOs worldwide. We have already cooperated with Taiwanese Americans in the United States, and we are looking forward to cooperate with the Japanese NGOs in here. So let's make Taiwan a better
a better place, a better countries, because a democracy people deserve our attentions, and we deserve a better country. Thank you. 多くの台湾人が台湾が独立した主権国家であることを認めるため